Wel, fi sy'n tapwy diaweib sio brian gileaf na Uachtas yn Meiriceá. Dyn wart an teanwla fichyd mi... Come on, scéal second. Tá mé gyr an scéaláin a chlúdú. Cymryd breo sy'n sílim. An teanwla fichyd mi veltan jo gavidus Fíoch. Cos nes sif am wil me chan an difriocht a vín udíf eidir crofain agus trippel níl. Mór fictúr an lehan na tosai banin sé wel tosha de Skid Row in Los Angeles. Nero is agam go raw áit fisiiciúlán darbanam Skid Row híl me gom bheafare. Ach ní het a cantar Los Angeles darbanam Skid Row. Agus tuariscían an nóchtán ón cantar seo le chursís mar atá pobl gan Dídean na státaíontaithe ag líothú sé sin ag dul iníis. Tá daoine bhochta ag tarraingt Skid Row le blianta fada fanna glúinte beidir iad melta an ag an éráid séimh bheasartha agus an dlús misisiún agus clinicií. Ach tá ag tuairt faoi deara go bhfuil riant wathachab ag chléanna go corach siúlóirí maidí siúil ag róláil leo ina gahíreachí rotha. Ag fánaíocht na sráideannaí in éadaí stíalta agus imní ortha faoi na tinis a bhaineann le is agus cé mar a thiúrthaí siad faoin bhás. Cé mar a ghroidtas siad le bás gan na páistí a sréig siad na blianta fada ó hin. Scéal trúbhealach. Tá ag tahant Obama níos mú Dídeanathe a ligint isteach na stáiteantathe. Íartar 10,000 siríoch a ligint isteach. Ach tugtar le fios go bhfuil mail súntasach leis a bróises ligint isteach agus go dagann sé seo sálach na gealtanas a rinne na stáiteantathe agus an domhan ag breathnú. Ní le sagam céirtí agus as sin cuma le Obama is, ní bhaidh sé ní bhaidh sé nefig faoi cheann bliana. Tá gon an scéal seo chun solas úrgacht síno ceithre bliana agus sin na fíocha a bhaineann le Uachtar Reoite in Nuaurach. Bhín cólachtaí I bhíoch le cólachtaí eile don mhairg Uachtar Reoite. Tá ag déanna tagartha anseo do Manhattanach baineann sé le gachoit.
tSiria an scéal le pictiúid saoire in nuamhrach agus na leorathe na bheanana í Uachtar Reoite ag tiomáint timpeall le gligor cloigíní iad maisithe le pictiúidí millseoga gúrneáilte go fuirfe agus páistí le íomhghaire orthu. Ach tíobh déan sin tá Fíoch, Fearg, Fua, Trid, tan cólachtaí ag inaireacha I chéile chun Meiriceá an Uachtar Reoite haingta go féin. Ní léon nó le rá go faoi sin. Trump, ní le gom céird a mé gír rá faoi seo. Beidir go bhácaí mé an scéal seo leathríomh mar ní dhearna me an taide agus ba cheartam. Lámháltas. Lámháltas? Caiim sin I cheicáil sin focail nuad am inis. Lámhleasaíocht. Lámháltas. Lámháltas. Leagcí mé béim an dara chealla fiúman na bhfuil cearta. Tá Trump ag muomh go ndearna sé Meiriceá le Síne go Hong Kong agus gur thairng sé lámháltas asú nach bhuíoch aine eile margheall shríanacht gnó. Tá gon daoine eile le fios gur thuispáin sé iompar páistúil nach níosach sé bia na Síne agus gur chuir na cóisreachaí ormhéigean dó feastal arab olcair bhíidir scéal as an inlan ach bainteach leis Rúise faoi Meiriceá áró Rúise as an inlan rinne scéal telefíse faoin áram Trollanna a úsáid sin an Rúise an idirlín chun an Rúise chosint agus an phreasúra ansaí. Is cosúil gur mar chuid de chlár telefíse gur írsí an locht féchana I a chuidir an ólas faoin tathaí bhí acu faoin teagháil bhí acu leis na Trollanna. Fós gníomhairí líne sin focail eile is nach bhfuil agam agus deir nach bheici mé roias gon seo choiríthóirí, aibriúthóirí
Níochttar an focail mórans na léonta seo agus deireadh tá le políocht grísóirí agus suaiteoirí. Smaile mé. Grísóirí agus suaiteoirí. Gamma leis cilnis. Tá má oscríomh síos. Is sé aram chalánach grágach seo bhaidan faoi bhréagraíocht agus bhréaganamnach líne ag maslú daoine a cháineach nó a chásach an Rúise. Fuairtí freagra mílteach ach ní raibh sí leis freagra fuairtí mar ináit a lucht féchanna ag freagart fuairtí fórsa omláin na Trollanna. Cínte fuairtí aiseolalas ó Dhaoine a Reoite bhfuil leis na daoine pró-rúiseacha seo ach bhainniú siaraí chomh díaltasach agus bhí an feachtas ó na Trollanna iad féin cha míonaí fada á cloichiú agus deirse gur bhil sé seo a scéal fad. So sin iad na mórsca. Os níthe bhí me ag tuairiscúid teachtain seo caite gur rithú dlí nua nó rial nua I dtí bhrágabair agus túrastal. Sé sin go raibh cead ag daoine faoi thúrastal $40 million sílim churisteach rágabair am go lé dá mecharab rágabair I dhéanamh. Ach chuirí an rial seo isteach fustannaí le inimíon daoine ag cúntóireacht. Leis na scóra blianta tá na bhasannaí I ddítheh foilsethe, irisí, snasathe, chólachtaí comhairliúcháin, chólachtaí feachtasaíochta, áisínteachtaí talanne agus le héad, ag tréanáil an chéad glúin eile trí fostannaí thúrastal íseal a thuairt den chéad glúin eile na cúntóirí. Ach más gádóibh rágabair íc b'fhéidir go dteach I deireadh leis na postannaí seo. Ní chuireach nísteach ormsa ní chur. Tá fearg agus uafás dam mór margheall warú an ghorile seo I Zeus in Cincinnati. Tá na mílte ag ghlacha col leis an méidir rinne an zoo leis an ghorile. Hit páiste ógaisteach sa chró an ghorile. Agus náit fánacht le feiceáil céir a hárlóch fuair siad reifil agus mhair siad an ghorile an tart. Cé nach rá an ghorile ag churisteach ar a báiste. Níl sagam céir deile becheart am rá Meiriceá an dam mór is máile Meiriceánaí
daine a lábhachal agus créatúí freisin. Tá na sríanta úsáid isce i California thart tar éis gheimhre Fíoch ach tá ag súile feidhmí nua leis an soláthar isce stát sin. Nílas agam cad iad na feidhmí seo agus ní bhaim mé breanú isteachchan. Tá ealaíon tóirí in Manhattan tín tarseach leis a gaí a gaitir a chaitir leo. Go dtíobhann breathan siad go bhfuil tar á mrúmach as Manhattan ar fad. Ach tá riint forbróirí ag fáil spásdóibh agus iad i gcéire ealaíonna a chur chun cín cosúil. Ró cimí i brísún hama sa tSiria seilimh a brísún le déanaí ach bhí feitís orthu go ngóthach na fórsaí sláindála an príosún de rúchar agus go maróch siad iad. Nílas agam céir na hála sa deire agus rís ní bhaim mé bheanú isteach sa scéal. Bhí malartathe tesaí idir Sadí Khan méar a Lúndain agus príomhmhéara hasan a David Cameron ach tá sí tacaí le chéile in Dídean gur cheart don bhreatan fanacht san Aontas Eorpach. Ceart go leor. Bheitcha is a go leor daoine a gcós de thir go bhfuil Verizon ag deileáil le stailc faoi láthair. Tá 4,000 oibrithe stailc sa cholacht sin faoi láthair. Ach tá Verizon tar éis chóréiteach fáisileach a dhéanam leis na ceardchamáin. Ligciad an na hoibrithe tíocht reis ag obair. Tá Verizon tar éis cúlú a riad faointí ach tá rabhantaí nua acu inis díobh fáil ré le foireann. Is léir go bhfuil Verizon ag iarraidh fáil ré le foireann. Bhí lábhach marfach i Manhattan in teachtain seo caite le linn ceolchuidim hip-hop agus tá na chaint faoi phrófíliú agus slándáil ag na ceolchuidimach seo ainte nó ainte in áthúir tá an na scéalta seo chun tosaí gach saoire ar nó. Bhí muid ar thóir an arc luachra an teachtain seo caite agus muid a campáil neach muid ar is ceann ach ní dóilem gur be an séasúr é faoi láthair. Is cosúil go bhfuil go leor Specius salamander i mbaol imimeachta margheall ar fungus marfach. Nílas agam céir deile arc luachra. So inis sin an méid don nóíocht an láineamh tá súile agam gur bhhain sibh tainmhas agus go mbeidh sibh ag tiúnáil isteach arís sarabháid idir an dálín guím lá deas oribh go léir.